Mawendekethyo ma nzama nzakũe ya Azimio One Kenya nthĩnĩ wa ũneenany'a mũnene wa bipartisan talks ĩũlũ wa kwĩkwa ũkunĩkĩli kwa sava sya ũsakũani mũvĩtũku wa mwaka wa 2022 nĩmakomanĩte na ũlei mũnene kuma kũla amwe ma ayumbe kuma mũlengo wa Kenya Kwanza. Na ĩndĩ kwa oyu mĩtũkĩ nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mbeere ya ĩũlũ na ũla nĩ Geoffrey Ruku aiweta atongoi ma ngalĩko ya ũlei ta maĩlĩte kũnengane mawoni ala maĩlĩte nthĩnĩ wa kwaĩlya ũsakũani, ĩndĩ ti kũendeea kwĩthĩwa maiendekethya sava sya IEBC ivungũe. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mũsaũ. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mbeere ya ĩũlũ Geoffrey Ruku nĩwaweta atongoi ma ngalĩko ya ũlei na ala me nzamanĩ ya ũneenany'a mũnene kana bipartisan talks ta maĩlĩte kũnengana mawoni ma ũndũ ĩseso ya ũsakũani mũnene ũtonya kwaĩla, aithingĩlĩĩla ũndũ ũla wĩ na ũito kwa oyu nĩ kwĩkĩa mawalyũku nthĩnĩ wa mwĩao wa ũsakũani wa 2011 nĩ kana kũvetanga myanya ya ũkengani nthĩnĩ wa ũsakũani. Na pia tunaambia Raila Odinga pamoja na yake ya Azimio, tumeona ile vita ambayo wameanza pale Bomas of Kenya, ya kwamba mambo ya election iliisha. It is gone. For the last one year, government has been in place. The issue of audit of servers, that is gone. What we are telling the team of Azimio is that we need to amend Election Act of 2011 so that we can have automated election process. And that amendment, which I have forwarded in Parliament, entails even defining what ballot paper is, so that we can include that a ballot paper is an optically scanned paper, ili ukipiga kura yako unaweka kwa machine, it is counted there and then, and by the end of the close of election day, we are able to count, we are able to know automatically how many people have voted, who has gotten the highest number of votes in each and every position, from the president to MCA. Mambo ya kusema ati turudi kwa servers, hiyo iliisha. Raila na timu yako, haitawezekana na hakuna maana yoyote. Na Ruku ewete ta ũkũendeea na ũsukumĩĩa ayumbe ma ngalĩko ya Kenya Kwanza kũvyaĩĩa na etheka wendekethyo wa kwĩkĩa ũkunĩkĩli wa servers kavindanĩ kala livoti ya Bomas ĩkũetwe mbungenĩ. Na hiyo ripoti ya Bomas of Kenya tukileta pale bungeni, ikiletwa pale bungeni, we will not accept anything to do with the issues to do with the server. The Supreme Court went through a process of those servers. Why do you want to keep on taking us backwards? We should be thinking in a futuristic way. Let's think on how we can automate the entire election process by amending the Election Act, Section 44 and Section 24 of the Election Act. Hiyo ndio tunapaswa kufanya. Kwa hivyo wewe Raila, instead ya watu yako kwenda pale kuleta mambo ambayo iko na maono, wanaleta mambo ya kuenda round and round and round. Hiyo sio njia ya kupeleka hii Kenya mbele. Kenya lazima tuipeleke mbele na kuangalia maneno, sheria gani ambayo tunaweza rekebisha ili maneno ikae sawa sawa. And I have not heard from not even a single member of Azimio coalition talking of areas where we can amend the Election Act. Not even a single one. It is us who in Kenya Kwanza who are coming up with these innovative ways of changing how election is conducted by ensuring there is proper automation of the election process. O ĩngĩ, mũyumbe ũyũ nĩwaumya ũkany'o aiweta mbunge ta ĩkũendeea na ũtethya wĩa wayo wa kũsyaĩĩsya ũthũkũmi wa maminista, na vala waumbũla oyu mĩtũkĩ ta mekwambĩĩsya mũtalatala wa kũmang'uthũla ivĩlanĩ maminista ala maemwa nĩ ũthũkũmi. Na wale ambao mawaziri wa serikali ambao hawatazingatia utendakazi mwema katika maofisi zao, tutawaita pale bungeni, na kama ikiwezekana pia we start the removal proceedings of some of the ministers from the cabinet. Wale ambao, kuna wao ambao hawafanyi kazi vizuri na tunawajua, na sioni kama mwezi hii ya 10 ama 11 itaisha kama hatujawataja pale bungeni na we have not started some of the removal proceeding in parliament. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.